Nun sajab. Nun sajab. Juulikuus. Ints. Hetkel kaamera käib. Näita, kuidas augu välja tõmmatakse. Oi, aah. Näita, kuidas see välja välja. Ses suhtes praegult saaks nagu... Nun sajab, päris kistris. Praegult saaks nagu siukse hea emotsiooni video, kui tuleks 8 kilo otsa. Ja... See siit ilm või? Siit tulvis ilm, mis saab jah. Näe, türa ongi rahet teist, türa vaat. Täitsa pekis. Siit tulbib, rahe sajab. Või siis lumi. Mida? Rahe vahel sajab. Ma jään ka pildi peale. Joo. Joo. Ja, Indrekul oli just 6 kilone forell otsas. Tegi viis, küünalt. Lähme keskele või? Lähme keskele, jah. No. Saab mõnevale poole loopu. Paata lund täis. Äärbik oleks vaja loopu.